Ebete batiri bobo. This dance, you go show that body now. But now, see, be like Nzogbu, you be like workout. All those boys wey dey gym. They're like, "Huh, one, two, yangini bobo, emene hanene bobo, mene me shengini bobo, yangini bobo." Only bobo people dey hear. But anyway, which way, ladies and gentlemen, as e be like this now, wan bring in my first guest for the whole things, and this particular bros na one of the people dem wey change music for this country. And na the people dem wey don tey for this business and they get plenty, plenty knowledge and everything to give to younger ones. But just to make it all clear for road for the small, small ones to come and take over, since they are coming to see the future, tey, tey, tey. You understand? Ladies and gentlemen, make una help me make welcome this correct guy. He's a senior brother to one of another artist for this country and every, every. If I mention him name, una go remember who he be. Huh. Easy Betty, are you ready? Yeah, I'm ready. You are ready? You are ready? Help me make welcome Baba D. Yours, you know, we dey learn all the, you know, I like the way you just dey compose yourself. Na so. You are looking like a composer. This your composure like this, eh? Then you no be faking things. It's natural for inside the body. Sometimes. Abi sometimes. Sometimes. But on other times, you go. Wahala dey. Yeah, wahala dey. Baba D. Bad selector. Welcome to the late night show. Yeah, man, you're doing a great job, man. I saw that they holla. Thank you very much. Ah, you play it. Ah, Father, we bless your holy name, oh. Ah, because this boy get beef for me. You no skip timing this time around. No, no mind now. No mind now. You can just dey do anyhow well, well. But any which way, God will reduce your muscle. Nothing dey happen. Baba D, I wan call you Easy Beat just now. Yeah, name. But you are welcome. You know say now I don tey for this whole thing like this. Na so. And but for a small long time like this, we no come dey even hear Baba D and everything. But some of us know say, ah, it's higher knowledge of things. So na im make bros no come dey for. But wetin dey happen for people wey no know since? Jesus give them gist of every, every. Na film, na film shift way for music. Shey you know as e dey go. So, and the film don ready now, right? We dey do the film. The film dey most places right now. We don carry the film go different, different places. So the film don come ready right now, and the film wey don keep up for music don ready. So after the film now, we fit go back to music. Okay, so say, so una don hear now. Say no be say bros here go back to village to go and do farm. No, bros is working. Is working. No be every time music is music, music. No understand. Many people get different things that they shook hand for. Make sound. Not just say music. You understand? For bros, for example, he say him own, ah, for now, music, oh, patch small. Hold on, hold on. Come and try movie. What is the title of this movie now? The movie is called, now Head Gone, that they call it. Head Gone. Head. Head Gone. The head you have gone. Okay, so, and, but we get more of the small showcasing things, make people for feel the movie itself. Then when we come back, we'll talk more about the whole thing. Baba D dey in the building. For those of una wey no know, na the bros of the bros of Sound Sultan. You understand? Na dem show dem the way. You understand? We have to give honor to who honor is due, abi? Na so. Na so. So we are going to watch the trailer now, and by the time we finish with that one, we will continue for the whole thing. Make we see the trailer, chap chap. E get one part wey dey play just now. For see the doctor wey don go do surgery for person. So Head Gone, Head Gone, wonderful, wonderful. That cast, the people dem wey act for the film, Two Face, Ali Baba, Akpororo, oh. Sultan, Saka, Basket Mouth. Kai. Who dey there? Ike Osakidua, Zakoji, Babaluwe, Eniola Badmus. Hey, no be small squad o. there. Baba D sef dey there somewhere. Everybody just dey inside this. How you take gather people dem to come do this particular movie like this? Na God, na God. But most of the thing wey dey there be say the story, most of the guys, most of our A-list entertainers wey dey follow do the thing, they tell me say they like the story, okay, and they like the character wey they dey play. Okay, you know, say, "Ah, how you take think of me for this character? This character." All man just enter their character, say yes. See Ali, Ali be like person wey don dey act like say na movie star, you know. Before that time. The role was just 100% suiting Ali. Ike Osakidua as the doctor, yes, perfect. Peter Fatomilola, that old man, yes, playing role well. And Two Face really do great job as an actor. Yeah. So, but the storyline now, wetin for people dem wey go need to go see this movie and all that. Wetin the storyline about? They need to see am. One bus wey dey carry people wey get mental challenge. Yes. As they dey go hospital, the driver wey be Babaluwe just stop, say make e chop. Yeah. As e chop, e see one fine girl, e begin chop extra. So some of the patients just find their way comot inside the bus. They take off. And instead make my guy go report the thing to, e just dey see people wey dey road wey dey need ride. Normal people for road o. God no go let you need unusual ride. Make you no go need unusual ride o. Amen. Amen. Our sisters dem wey dey like to collect ride. So all our people wey just use unusual ride, you know, that's by circumstance. One man dey, him armed robber thief him motor. He sef, he need ride. He sef fall in the bus. Akpororo break out as armed robber wey dey, he sef need ride. Na so they take pack unnecessary people. So all the people wey fall in, na so we take follow their story when they go deliver them for psychiatric institution. Chai. And then the ones wey comot for inside the bus, come dey worry, wey waka go larger society sef. Na so we dey see people wey dey accommodate them. Chai. Like one bobo Casanova wey dey drive him car go, wey just see one girl wey set, but you no know where e dey come from. E come carry am go house. Na there the whole thing change. Na there every change. So it's a comedy. It's a comedy of error of wetin fit happen if this kind of thing happen. And a lot of people have been, I mean, around the world, they watch am, and to my surprise, everybody's really loving it. Okay, yeah. So, but so far, I hear say una do different different tour round and round and round for this particular movie. Which countries and where and where? So, well, first and foremost, we get opportunity to go Berlin Film Festival, which is the biggest film festival in the world. They screen our film for there. Then, apart from that, we don do Euro. We just complete European tour. We feature Sound Sultan, Two Face, and myself. We go Vienna in Austria. We go Italy, Parma and Reggio Emilia. We go Stockholm. We also go Brussels. Then just last week, me I dey New York for Black African Film Festival, New York. Okay. We premiere Head Gun as one of the outstanding films from Nigeria. You know, so. All right, that's been enough waka for the whole thing like this. And the acceptance so far don mad. Well, the acceptance is something that all over the world people dey call. I just do one small stopover for Dubai, and mad Nigerians come out say, "Ah, oh, boss, when this film dey come this Dubai, oh, abeg take this number, take this number. I want to see the film." And then a lot of people around the world, they're really logging on. They want to see the film, but the good thing about am say the film don come back to Nigeria now for our people to see. To see. Yeah. All right. So una don hear it now. Head Gun na movie wey you go need to watch out for because the stars wey dey inside the movie make too much brain. Too many A-listers for this particular film. Come see where they dey craze their craze. All right, on top Head Gun. But just before I go say make bros say bye bye to am if we start the show like this. Naija Ninja. Where that name come out from? Shey one of una dey fight Chinese? Okay. They come take the whole thing. No, actually, na nickname wey dem dey call me for university days for Ibadan. Na Ninja dem dey call me, Ninja. So as little bit time come go, somebody just go, "Ah, see Naija Ninja, see Naija Ninja." From there, we hold the name. I come introduce am to my younger brother. Say this is a good brand, make we dey operate under. So the name take come about, Naija Ninja. Wa, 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 watch out! I mean, hey, na that one, na that one, na that one. Watch out! All right, but bros, quickly, quickly, still on the whole thing like this, because I know say some people dey look now say, okay, say na this particular movie na because of publicity things, just for say make you just come and stay there and say how you just dey there. Abi na say for you first, na passion. No be say, because I know say Sound Sultan, e sabi theatre things. Yeah, yeah, e sabi. So I say, shey na passion abi na just. For me, I be theatre artist first and foremost. I studied theatre art for University of Ibadan. Una don hear that one. So first and foremost, na theatre artist first. So the one wey dey do now is not be say to come just. But the music never finish o, because the music still heavy now. Right now, this man play one heavy tune, Go Down, wey dem dey rock for every club. Yes, but a lot of people no know say na me play that song. Many people no know. But right now, we don remix am. We don remix the tune, and a full album of Baba D sef dey drop this year. So this year, this year albums plenty wey dey drop. Baba D album dey drop before this year go finally sign out, and we know say yes, na person wey dey always drop correct making sense music. And all of us don groove am that year plenty plenty. Baba D, thank you very much say you join us on top the show. Thank you very much. And we appreciate you finish. And we say yes, bigger, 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 bigger things. Na so. Yes so, yes so. All right, ladies and gentlemen, as e be like this now, we'll continue with every. Okay, so no go anywhere. The late night show continue. We are still here. Easy beat now. You can play Go Down.